Padre Jovito konsidera manifestasaun foin lalais ne'e la'ós estudante universitáriu, maibé ne'e modelu vandalizmu. Diretór Institutu Siénsia Relijioza, Padre Jovito Rego de Jesus Araújo, hato'o lamentasaun ne'e ba jornalista Timor Post, sesta-feira ne'e, bainhira partisipa iha primeiru kongresu alumnu Institutu Katólika sira iha Sala Papa Francisco iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran, Dili. Nia dehan, demonstrasaun ne'e ema hotu iha direitu atu halo, maibé tenke hatudu étika no sívika, la'ós demonstrasaun ida ba harahun sasán, sunu sasán i aat liután lori fatuk tuda ema. Bainhira estudante sira halo manifestasaun, hasai liafuan aat, nune'e hatudu katak estudante sira hatún an no hatún nasaun ida-ne'e. Demonstrasaun ida-ne'e ne'e, ema hotu-hotu iha direitu atu demonstrasaun, halo demonstrasaun, halo demonstrasaun ida étiku, síviku, demonstrasaun ema edukadu sira ninian, la'ós ba tuda rahun, ba sunu rahun. Hanesan iha Nepal ninian, hanesan iha Indonézia ninian, ne'e vandalizmu, ne'e la'ós demonstrasaun lae. Se sidadaun hakarak reklama nia direitu ne'e, ne'e ba hatudu kualidade ema ninian, ba ko'alia. I katak Parlamentu Nasionál ne'e, ne'e órgaun soberanu ida ne'ebé lejizla rai ida-ne'e, fó forma ba rai ida-ne'e ho lei. Ne'ebé kuandu ita ba demo, atu ita reklama, atu halakon tiha Parlamentu nia be autoridade atu deside buat ida ne'ebá, ita dehan katak ne'e, ne'e ita hakarak atu hatún nasaun ida-ne'e ba iha rai kuak nia laran. Nasaun ida-ne'e lei la iha, ita kuandu la'o lei la iha. Ne'ebé, loron seluk kuandu buat ruma ita hakarak atu muda iha rai ida-ne'e, ita ba haklala, haklala, haklala de'it, muda tiha ona, i lei la funsiona. Se lei la iha, ita sira-ne'e sai saida? Ne'e nasaun ne'e autoridade la iha tan ona. Ba ha'u ne'e dezastre boot ida ba rai ida-ne'e. Ne'e duni. Ha'u hanoin katak husik Parlamentu iha nafatin sira-ninia pozisaun ida ne'ebá sira deside. Buat ne'ebé la sala, buat ne'ebé la. Katak iha buat balu ne'ebé ita ba hakilar, hakilar, hakilar. Ita ba mak, ita ba la be tolok, hateten aat ema, hateten na'i-ulun sira. Ne'e ka? Imi halo ona saida ba rai ida-ne'e para imi ba haklala ema hateten aat katu sanana? Sé, imi sé? Ne'e la loos. Ha'u haree buat ida-ne'e ne'e, ha'u la hanesan be. Em vez de iha simpatia ba sira, ha'u haree hanesan ha'u iha diskordánsia boot ida ne'ebá. Sira bele la konkorda ho ha'u. Maibé sira-nia maneira ne'ebé ba hakilar iha ne'ebá, la ko'alia hanesan ema sivilizadu, ba ha'u ida-ne'e ne'e, Timor la sei la'o ba oin ida ho buat ida-ne'e. Timor labele la'o ba oin ho haklala, haklala. Tempu haklala ne'e liu tiha ona. Agora ne'e tempu ne'ebé hatudu, mahasiswa sira tenke hatudu sira-nia kapasidade intelektuál atu dialoga, atu ko'alia, atu hatete ida-ne'e, atu ne'e fó sujestaun, fó opiniaun, maibé labele ba atu sama lei ba rai. La iha ema ida iha direitu atu sama lei ne'e ba rai. La iha. Anu konkorda ka lae, ba lakon lei pensaun vitalísia ba ita-nia estudantes ne'e? Lei pensaun vitalísia ne'e, ne'e buat ida ne'ebé diskute hela to'o oras ida-ne'e, ne'e buat ne'e seidauk la'o ba oin ne'e, tanba iha diskordánsia barak iha ne'ebá. Agora, ha'u mós hanoin dehan katak prontu. Labele ezajera, ne'e, labele ezajera. Se pensaun vitalísia ne'e, ne'e, ita dehan katak bele fó pensaun ida, maibé la'ós regalia sira hotu-hotu ne'e, ne'e tenke akompaña nafatin de'it ita-nia moris kuandu ita ativu, regalia sira-ne'e mós iha, ita la iha tiha ona, la ativu tiha ona regalia. Entaun regalia sira-ne'e tenke hasai. Tenke hasai. Maibé ita ba ko'alia ne'e tenke halo diálogu, la'ós ba tuda rahun, ba sunu kareta, ba halo aat, tuda kanek polísia sira. Ne'e la loos ona, ne'e, ne'e ita dehan ita vandal, vandal, ne'e ka? Ne'e vandalizmu, ne'e la'ós tan ona edukadu. Presiza hatene dehan katak ita oras ne'e, Timor ohin loron presiza ema edukadu sira, ema sivilizadu sira, ema sira ne'ebé hatudu kualidade intelektuál. La'ós ain-tuur beibeik, ain-tuur beibeik, liman kumu beibeik. Entretantu, nia husu ba sidadaun hotu atu kumpre lei, moris tuir lei ne'ebé vigora iha Timor-Leste. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.